Oh vabbè, sta pieno, sta pieno? Sta pieno proprio De che? De pata negra De pata negra, mamma mia veramente Buono? Le fatte le scalette, chi le ha tagliate? Ha tagliato l'anno fatto Scrivendo in tanti, non so perché non si sente l'audio sulle storie precedenti Ma c'era un Riccardo Trevisani scatenato Che diceva destro-sinistro Antipasto misto, una telecronaca d'autore Mentre, se non avete nulla da fare ora E avete tre minutini liberi Andate a vedere la mia intervista su Yes Magazine Fate swipe up, così, con il litino Carletto mio, comprati un telefono che funziona Se no mi fai fare le storie a buffo che sto lì che faccio la telecronaca Destro-sinistro antipasto misto E poi si sente, non va bene, no? Codrilli, come avrete capito, starò fuori per un paio di giorni a Milano Perché l'agenzia che mi rappresenta è di Milano Quindi, niente, questi due giorni li ho dedicati al lavoro, tra virgolette, social E starò a Milano per un paio di giorni Finché ci sono delle sorprese, ragazzi Ci sono delle sorprese Niente Sempre con le docute precauzioni Vivo Ciao Ciao State a Quart E le chiavi del datore Serebbe a miagino, eh? Le chiavi? Motoscafo Ma levo te dico io là Dove andà? A fangulo No, no, sto bene, sto bene Sei sicuro? Fa sentire un po' il sottopalla Fermati Ma buongiorno Buongiorno Buongiorno, ma oggi a fangulo Ciao, ciao, buon viaggio Quando ritorno mi fai un bel piatto di tagliatelle? Sempre Dammi un bacetto Oh, orate è bella, nonna Maria, già di prima mattina, eh Buongiorno Che playlist, ragazzi, che c'è, veramente Mu, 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 mi addormento E mi fa un auto dormimo Senti, senti Sento filmardo questo, eh E poi sta l'angolo Lui ci soffuse Che cosa staremo facendo? Pronto Pronto? Pronto, chi è? Lei è uno stronzo Ma uno stronzo chi è? Lei è un grande stronzo Io? Sì E tu sei un filo da mignone Oh no Eh So io Ah So il tuo socio Come mi hai detto oggi E niente Stavo della p***a Oh Ehi Quando torno un sacco di tangenti, eh Che? Quando torno tante tangenti Ti manco? Ti manco? Sì Quanto? Tanto Un giochi per fare rispetti Quanto? Va bene O no O no O no O no O no O no Tanto Quanto Ma non ti affanculo Oh Questa è l'espressione Questa è l'espressione giusta Ma tu dove sei? A Milano Ah Va bene Dai Ci sentimo domani Va bene Ti voglio bene Va bene Anch'io Ciao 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 Quanto è bello Nonno Faustino Adesso Vado a vedere la partita Anch'io E Niente Coccodrini Ci vediamo domani Mi faccia piacere Farvelo sentire anche a voi Io l'avevo già sentito prima Ma Ho chiamato Mi ho detto Oh socio Come stai? Ormai stiamo con società Io il gatto E lui la volpe Va bene A dopo Speriamo che Di qui si sblocca un po' la partita Luca Gudefolinio Speriamo che segna Sennò Dio è un disastro